Хәйерле көн, ҡәҙерле тамашасылар! Эфирҙа «Аҙна сығарылышы». Үткән аҙна Күмертау ҡалаһы өсөн мәҙәни һәм сәйәси ваҡиғаларға бай булды. Шулай, 28 октябрҙә ҡала округы советының икенсе ултырышы булып үтте. Көн тәртибендә ҡаралған төп һорау — ул хакимиәт башлығын һайлау. Сессия эшенең барышын беҙҙең ижади төркөм дә күрҙе. За единогласно. Решение принято. Третье заседание Совета городского округа город Кумертау объявляю открытым. Сессия эшендә хакимиәт башлығын һайлау буйынса конкурс комиссия эшенә йомғаҡ яһалды. Был вазифаға өс кандидат дәғүә итә. Хакимиәт башлығының вазифаһын үтәүсе Борис Беляев, АРТ директоры Александр Дмитриев, хакимиәт башлығының төҙөлөш, торлаҡ коммуналь хужалығы һәм инфраструктура буйынса урынбаҫары Юрий Куров. Совет депутаттары берҙәм тауыш менән Беляев Борис Владимировичты һайлайҙар. Тантаналы рәүештә ҡала округы советы рәйесе менән контрактҡа ҡул ҡуйыла. Для подписания контракта приглашаются председатель Совета городского округа город Кумертау Республики Башкортостан Астахов Олег Анатольевич и Беляев Борис Владимирович. Яңынан хакимиәт башлығы итеп тәғәйенләнеүе менән Борис Беляевты конкурс комиссия рәйесе, республиканың хөкүмәте премьер-министры Марат Маһайҙиев тәбрикләне. Ул артабанғы көндәрҙә лә уңыштар теләне һәм Күмертау ҡалаһының алдағы көндәргә перспективалары ҙур булыуын айырып билдәләне. Марат Маһайҙиев шулай уҡ ҡала командаһы тарафынан монопрофиллектән китеү буйынса ҙур аҙым эшләнеүен һыҙыҡ өҫтөнә алды. Үҙ сиратында Борис Владимирович депутаттарға күрһәткән ышаныстары өсөн рәхмәтен белдерҙе. Ошондай уҡ процедура бынан алда Көйөргәҙе районында үтте. Муниципаль берәмлек советының икенсе ултырышында депутаттар район хакимиәте башлығын һайланылар. Көйөргәҙе районы республикала алдынғы иҡтисади яҡтан үҫкән муниципаль берәмлектәрҙең береһе. Быны республиканан конкурс комиссия рәйесе Марат Маһайҙиев билдәләй. Тимәк, бындай район менән етәкселек итеү ул ҙур яуаплылыҡ талап итә. Конкурс комиссия республика башлығы һәм урындағы совет тарафынан раҫланған 6 кешенән төҙөлә. Шулай итеп, хакимиәт башлығы вазифаһын биләү өсөн 3 кешенең кандидатураһы сығарыла. Тауыш биреү барышында лидерлыҡ позицияны Әхәт Ҡотлоәхмәтов ала. Статьей 22 Устава муниципального района Кургазинский район Республики Башкортостан Совета муниципального района Кургазинский район Республики Башкортостан решил назначить Кутлахметова Ахата Евдатовича на должность главы администрации муниципального района Кургазинский район Республики Башкортостан по контракту. Кто за данное предложение, прошу проголосовать. Против? Воздержались? Единогласно. Комиссия рәйесе Әхәт Ҡотлоәхмәтовты тәғәйенләү менән тәбрикләне һәм алдағы көндәрҙә лә ул район үҫешенә бар көсөн һалып эшләүенә ышаныс белдерҙе. Мы считаем, что сегодня, конечно, состоялось правильно взвешенное решение. У Ахата Евдатовича достаточно большой жизненный, профессиональный, управленческий опыт. Знает республику, знает район, его проблемные вопросы. И как вот мы обменивались, и пути их решения. Конечно же, в первую очередь, разрешите, Ахат Евдатович, поздравить вас от имени главы республики Хамитова Рустама Закиевича, от себя лично, от имени правительства с назначением на эту ответственную должность главы администрации муниципального района Кургазинский район. Әхәт Ҡотлоәхмәтов комиссия ағзаларына күрһәтелгән ышаныстары өсөн рәхмәтен белдерҙе. 2001 йылдан алып хакимиәт башлығы вазифаһында булыуына күрә, ул райондың бар проблемаларын һәм уларҙы хәл итеү юлдарын яҡшы белә. Будущее нашего района есть, я в этом нисколько не сомневаюсь, поэтому нам необходима дружба, чтобы мы вместе шли по одному пути. У нас поддержка со стороны руководства правительства и руководство республики. Вот буквально 14 сентября он побывал в нашем районе. Конечно, уже вы говорили, это наша боль, это закрытие спиртоводного комбината. Но остальные предприятия сегодня работают, существуют и стараются производить продукцию сельского хозяйства и промышленности. Үткән аҙнала комсомол көнө алдынан был ерҙә бер ни ҙә эҙһеҙ үтмәй тигән исем аҫтында хәтирәләр кисәһе булып үтте. АРТ бинаһында совет осорондағы арҙаҡлы комсомолецтар һәм бөгөнгө йәштәр йыйылды. Осрашыу маҡсаты ул үткәндәрҙе иҫкә төшөрөү генә түгел, ә йәштәр менән тәжрибә уртаҡлашыу. Когда приглашают комсомольцев, да, и рассказывают им об истории комсомола, они это и так хорошо знают. Да? Это, конечно, приятно слышать цифры и факты, но они как раз эти цифры и факты делали. И лучше, если мы это будем, ну, молодым совсем, юным общественным деятелям рассказывать. А вот сегодня нам хочется, чтобы они отдохнули, чтобы они, может быть, у молодых людей развеяли миф, что мы были такими правильными, такими, вот знаете, все выстроены и не делали никаких ошибок. Нам как раз хочется сегодня вспомнить и курьезы наши жизненные, и какие-то, может быть, наши ошибки, проступки, которые тогда, в то время, ну, не просто были моим секретом, а были вот как-то разобраны на комсомольском собрании. И вот сейчас об этом поговорить, это правильно или это неправильно. Сараны ойоштороусылар Аҫылташ йәштәр һәм үҫмерҙәр үҙәге һәм йәштәр йәмәғәт ойошмалары. Был кисәлә күп тапҡыр элекке комсомолецтар булмай тигән фекерҙәр ишетелде. Сараға ысынлап та әүҙем ҡарашлы кешеләр килә. Улар иҫәбендә ҡала комитеты сәркәтибе һәм ошо көндәрҙә лә әүҙем йәшәү рәүешле кешеләр. Саҡырылған ҡунаҡтар араһында атҡаҙанған комсомолец Виктор Сухачев. Очень приятно, я даже не ожидал. Так что, конечно, вот мы то поколение, которое еще живая история. Если мы уйдем из жизни, уже вспоминать о комсомоле будет некому. Хотя мы стоим у истоков тех молодежных объединений, движений, которыми сейчас занимаются эти самоцветы. И опыт, который работы с молодежью и структурой организации молодежного движения, мы должны передать вот нынешним руководителям молодежных организаций города Кумертау. Виктор Ивановичтың комсомол эше 10 йыл бара. Был осорҙа ул комсомол комитеты сәркәтибе урынбаҫары, комитет сәркәтибе, авиация берекмәһе исполкомы сәркәтибе кеүек вазифаларҙа була. Уның өсөн һәм саҡырылған башҡа ҡунаҡтар өсөн был көндө совет осоронда кеүек үк дуҫтар менән бергә гитара көйҙәре аҫтында йырҙар яңғырай. Йыйылыусылар фотографиялар ҡарай, шиғырҙар һөйләй. Уходят между пальцев дни, за ними следом годы рвутся, а аэродромные огни навеки сзади остаются. Как под колесами земля бежит стремительно на взлете. Так убегает жизнь моя, я в заключительном полете. Тут не помогут тормоза, тут не удастся скорость снизить, тут финиш оттянуть нельзя, его возможно лишь приблизить. Сара барышында комсомолецтар үҙ тормошонан төрлө хәтирәләре менән уртаҡлаша һәм бындай осрашыуҙарҙы дауам итәргә хәл ителә. Ырымбур дәүләт университетының Күмертау филиалы үҙенең директоры Валерий Онищенконың юбилейын билдәләне. Был тантаналы ваҡиғаны беҙҙең ижади төркөмдә үткәрмәне. 24 октябрҙә Ырымбур дәүләт университеты директоры Валерий Онищенко үҙенең юбилейын 70 йәшен билдәләне. Күп йылдар ағымында Валерий Алексеевич үҙенең хеҙмәтен белем биреү өлкәһендә алып бара. Иртәнән алып юбилярҙы Күмертау филиалының студенттары һәм уҡытыусылары ҡотланы. Я поздравляю нашего директора Валерия Алексеевича Онищенко с его юбилеем. Долгих лет ему жизни, чтобы у него все было хорошо. Ну и семейного благополучия. Сегодня у нас в Кумертауском филиале Оренбургского государственного университета замечательное событие. Сегодня юбилей нашего любимого, замечательного директора Онищенко Валерия Алексеевича. Это замечательный, чудесный человек, педагог и руководитель с большой буквы. Мы с большим уважением хотели бы поздравить Валерия Алексеевича, пожелать ему долгих лет жизни, здоровья, счастья, успехов, семейного благополучия. И чтобы все-все-все, даже самые маленькие мечты ваши, Валерий Алексеевич, всегда и всегда исполнялись. Ҡотлауҙарға рәсми шәхестәр ҙә ҡушыла, урындағы ғына түгел, ә республика кимәлендәге лә. В адрес нашего руководителя, в адрес вас, уважаемый Валерий Алексеевич, поступили приветственные поздравительные адреса от Министерства жилищно-коммунального хозяйства Республики Башкортостан, от корпорации «Технониколь» и от некоммерческого партнерства саморегулируемой организации «Коммунжилремстрой». Ырымбур дәүләт университетының тарихы Валерий Алексеевич Онищенко исеме менән айырылғыһыҙ бәйле. Уның етәкселеге аҫтында уҡыу йорто ҙур аҙымдар менән үҫә. Барыһы ла 2002 йылда ул ваҡытта Күмертау ҡалаһы башлығы Сергей Афониндың белгестәр әҙерләү өсөн Ырымбур дәүләт университеты ректорына филиал асыу тураһында хат менән мөрәжәғәтенән. хеҙмәтенән башлана. Бер йылдан һуң уҡыу йорто асыла. Уның етәксеһе итеп Валерий Онищенко тәғәйенләнә. Ошо осорҙа филиал күп тапҡыр фәнни ғәмәли эшмәкәрлек буйынса юғары күрһәткестәргә ирешә. Бында ҙур иғтибар спортҡа, ижадҡа бирелә. Бында ойошторолған коллективтар ҡала кимәлендәге сараларҙа әүҙем ҡатнашсылар. Был көндө лә студенттар етәксе өсөн сағыу концерт номерҙары әҙерләне. Беҙҙең телекомпанияла бар ҡотлауҙарға ҡушыла. Тауыш тылсымы Бөтә Рәсәй фестивале конкурсы заявкалар ҡабул итеүҙе дауам итә. Ошо көндәрҙә конкурс тыңлауҙар беҙҙең ҡалала ла үтте. Дуҫлыҡ халыҡ ижады үҙәгенең филиалында иң һәләтле балалар йыйылды. Былар тураһында артабан. Тауыш тылсымы фестиваль конкурсы икенсе йыл рәттән үтә. Беҙҙең республика территорияһында конкурсанттарҙы һайлау тәү тапҡыр бара. Жюри составында донъя сәхнәләрен яулаған мәшһүр сәнғәт оҫталары. Уларға 150-нән ашыу ҡала һәм райондарға барыу бурысы тора. Конкурста 7 йәштән 17 йәшкә тиклем йәштәр ҡатнашып, үҙен һынай ала. Комиссия рәисе Башҡортостандың атҡаҙанған артисы, музыкант, кларнетсы Артур Назиуллин барыһына ла тик уңышлы сығыш яһауҙарын теләне. Я хочу пожелать всем вам вдохновение, я имею в виду наших исполнителей, вдохновение. Я хочу вам как артист пожелать внутреннего спокойствия, чтобы вы чувствовали себя уверенно и достойно несли имя своей профессии и представляли достойно свой замечательный город Кумертау. Бәйгеселәр бер нисә номинацияларҙа сығыш яһай. Был фортепиано, ҡыллы инструменттар, тынлы һәм һуҡма инструменттар, инструменталь ансамбль, халыҡ инструменттары, вокал. Шулай итеп, баһалама комиссия ағзалары ҡатнашырға теләүсе бәйгеселәрҙе төрлө ҡала һәм райондар буйлап һайлап ала. Бәйге 25 октябрҙән 3 ноябргә тиклем барасаҡ. Жюри ағзалары йәш музыканттарҙың оҫталығын тикшереү менән бер рәттән һөнәри тәжрибә һәм оҫталыҡ дәрестәрен үткәрә. Бәйгелә еңеүселәр Спиваков исемендәге фонд лауреаттары буласаҡ. Ә киләсәктә фондтың концерттарында һәм проекттарында ҡатнаша аласаҡ. Күмертау ҡалаһында Фәйзи Ғәскәров исемендәге Дәүләт академия халыҡ бейеүҙәр ансамбле концерты булып үтте. Тамашаны беҙ ҙә ҡараныҡ. Тәьҫораттарыбыҙ менән киләһе сюжетта уртаҡлашабыҙ. Кемде алһаң да билдәле халыҡ йәки атҡаҙанған исемен йөрөткән артистар. Башҡа төрлө булыуы ла мөмкин түгел. Сәхнәлә Фәйзи Ғәскәров исемендәге Дәүләт академия халыҡ бейеүҙәр ансамбле сығыш яһай. 70 йыллыҡ тарихы булған берекмә бөгөнгө көнгә тиклем үҙенең абруйын юғалтмаған һәм уның юғары кимәлен, исемен талантлы коллектив төшөрмәҫкә тырыша. Солисттар матур хәрәкәттәр генә күрһәтеп ҡалмай. Һәр номер ул үҙе бер айырым театралаштырылған тамаша. Программала халыҡ яратып өлгөргән бейеүҙәр менән бер рәттән яңы композициялар. Тамашасы иғтибары һәм һөйөүен яулау ауыр, йәки уны һаҡлап алып ҡалыуы тағы ла ҡатмарлыраҡ, тиҙәр артистар. Һәм бигерәк тә тыуған ереңдә йәшәгән яҡташтарың алдында сығыш яһауы үтә лә яуаплы. Шуғалыр ҙа бындай бурысты ҡаты һайлау үткән бейеүселәр башҡара. Дөрөҫөн әйткәндә, әлбиттә, еңел түгел. Ул был бик ҡатмарлы, ҡыйын юл. Мин бәләкәй саҡтан ошо бөйөк ансамблгә эләгергә, ошо ансамблдә эшләргә теләгем булғайны. Шул теләгемде тормошҡа ашырырға маҡсат ҡуйҙым үҙемә. Һәм хореография колледжына 2009 йылда мин поступать итеп, шунда уҡып сығып, һәм дә шул 20 кеше араһынан беҙ шунда ансамблгә эләктем инде. Тулҡынланыу әлбиттә бар, тулҡынланыу булмаһа артист ул бер ҡасан да артист булмай бит инде. Тулҡынланыу әлбиттә була, һәр бер кешелә бар. Әлбиттә, берәй яңы бейеү булғанда, премьера булғанда гел ныҡ тулҡынланаһың инде. Зал тулы. Фәйзи Ғәскәров исемендәге ансамбль ижадын һөйөүселәр концерттарҙы ҡалдырмаҫҡа тырыша. Үҙебеҙҙең ысын башҡорт бейеүҙәренә иғтибар ителгән, һәр ваҡытны барып етә мәғәнәһенә. Көйҙәре матур, хәрәкәттәре килешле. Унан һуң башҡа милләттәрҙең Нейҙәрен шул тиклем эсенә кереп бирәләр, уйламаҫһың да, былар башҡорт татарҙары бейей тип. Әйтерһең, һәр милләт кенә үҙенсә сығыш яһай тип уйларһың. Шуның өсөн миңә улар бик оҡшай. Һәр ваҡытны шулай булһындар, беҙҙән һуң та халыҡтың күңелен күтәреп, рухын күтәреп, хәрәкәтен, көслөлөгөн бейеп күрһәтеп йәшәһеннәр. Сәхнәлә бер-бер артлы номерҙар алышынды. Был халыҡ бейеүҙәре Азамат, Ете ырыу, Ҡурай, башҡорт-казак бейеүе, күп шаяртыуҙар һәм актерлыҡ оҫталығы татар бейеүе кейәүҙә күрһәтелде. Концерттың икенсе өлөшөндә халыҡ бейеүҙәре өҫтөнлөк итте. Үҙенең еңеллеге, наҙлылығы менән Күбәләк осоуы исеме аҫтында ҡытай бейеүен башҡарыусылар таң ҡалдырҙы. Һомғоллоҡтары һәм зифалыҡтары менән ҡырғыҙ туй бейеүен башҡарыусылар һәм хорезм бейеүен башҡарыусылар тәьҫир итте һәм башҡалар. Бар бейеүҙәрҙең дә музыкаль биҙәлешен республиканың атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре, Рәсәйҙең атҡаҙанған артисы Риф Моратшин етәкселегендә оркестр тәьмин итте. Бар сығыштарҙы залда ултырыусылар шау алҡыштар менән оҙатты. Күп тапҡыр артистарҙы ҡабаттан сәхнә түренә саҡырҙылар. Бар тамашаны Гөлнәзирә башҡорт бейеүе тамамланы. Тамашасылар артистарҙы баҫып алҡыштар менән оҙатты. Күмертаулылар исеменән сәнғәт оҫталарына мәҙәниәт идаралығы етәксеһе Татьяна Лихачева рәхмәтен еткерҙе. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.